tvrà svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngmvn shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿ we pèmè nv̀mchv̀ng ma. Dèní talúnshìlv́m shvngkà rì taq nø tèyø tiq taq Gvray mòngkà, wedvng í shvrabín koqkv́m pèò mòngkà, wedvng í mvkún zàywà cèrì talúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tèyø tiq taq svra David í dvshà ngò we cúnshì we Gvray mòngkà rì svng tashàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngsvròng laq tuq taq shóngshø̀ng we pèmè nv̀mchv̀ng maq rvtø̀ vrv̀m Gvray jejú vdùng taq mòngzø̀l døcè cúnshì lú nì we mvdv̀m rvtø̀ vrv̀m Gvray svng mòngkà svng mvngú nø pvlacè nònggùn kùngà lushì lúnlv́m dvgǿshì lú nì we gø Gvray svng ò jejú íe. Dèníò Gvray dvbùshv̀ng mòngkà Mati 11 tut 28 ciq kèní 30 ciq vdùng taq nø mvjòrì svng goe. Mòngkà tiqdung vsvng rø̀shìlv́m wàí. Vlishì we døngjá èrínøng nø mèjònøng rì namaqe, ngà yv́ng svng èdì ránøng, ngàí namaq svng narshì dvzv́rà nìni, ngà paqdàng nø rínàm nø ngà taqkèní ècv̄nshì ránøng, pwalv́m wani ngà nø nøtkøn nø cipshø̀nge. Wekvt namaq dòngnøt mvcø̀n dvpvt narshìrà lá èlún lúngnønge. Kadø íe wani ngà paqdàng nø rínàm nø ngà døngjá gø vnànge wae. Kristu vdùng taq vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng ma. Dèní Gvray dvbùshv̀ng mòngkà taq vlishì we døngjá èrínøng nø mèjònøng rì namaqe, ngà yv́ng svng èdì ránøng wa vkàngpè Yesu Kristuí nøngmaq shvngbe svng ègoìe. Nøngmaq nø vdá mvgà mì we ínìgø, dvshàì we ínìgø dèkvm yv̀ngshà. Cúnshàì we lvpat taq yvklv́m mvhøtlv́m rì svng gǿ vrv̀m lvpat taqkèní vhǿ mì nø shvlēì taq sórí rvtø̀ vrv̀m cúnshì lú nìe. We yvklv́m rì svng vkàngpè Yesu kaq kv́mnøt ní tvleshàì nø ká mì weí jó lún we nònggùng kùngwà vzv̀m rì svng lún dèzá rìe. Wervt ang dèò yvklv́m rì svng vkàngpè Yesu Kristu taqkèní lá lúnlv́m shvlē lúnlv́m nø gvzà vchaknge. Vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng ma, Kristu Gvrayò paqdàng nø rínàm nø døngjá gø vnànge wa dèkv́m yv̀ngshà. Wervt cúnshàì we lvpat taq dvshà mvhøtlv́m yvklv́m rì kadv́ngte luq we ínìgø, vhǿm vdu we ínìgø, vkàngpè Yesu Kristu Gvray vdùng taqø rvtø̀ vrv̀m cúnshì nø dvgøqshì nø pvlàcè kv́mnøt nònggùng kùngwà lushì laq lú ni shvngbe svng pàmvrá. Gvray jejú rvp hùm rashà, pàmvrá wa í nø vzø̀m mì. Tiqgø tiqrvgaq vlì gø roring dèbà ngì we, tvngkvng pè ang dvgø̀ng shvrø̀n nì. Gvray jejú rvp hùm rashà, pàmvrá wa í nø vzø̀m mì. Tiqgø tiqrvgaq vlì gø roring dèbà ngì we, mv̀ndv̀mø ang dvgø̀ng shvrø̀n nì. Vsvng zùngshì we nø v́mlv́m pv̀ng rvt wàmì, Gvray mòngkà dèní wàìe. nø shvra bíng koqkv́m pèò mòngkà svng tàshìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrá. Gvray nø nøngmaq mvdv̀m kv́mnøt kadvgvp gø vl nø èzíì we íe wa nø shvra bíng koqkv́m pèí shø̀n we mòngkà. Shvra bíng koqkv́m pè Leo 14 taqkèní yalvbv́n vdùng dvtú we mòngkà taq vjú røt dvzaqshìlv́m nvng Gvray mòngkà vdùng zǿm shvngangshàì nø wetvrà svng rvtø̀ zíì sórí lvpat cúnshìlv́m dvng dvtú we íe. Chutchv́ng we tvrà dvpvt lòngzà pè Gvray kaq kàngpè Gvrayí dvtú bǿì we í nø shìlùng svng jòlún bǿà we chv́ngshú Gvray angò mòngkà vdùng kèní dvciq lvpat gø̀nshaq tvrà mvzí dvyø̀ svng mònggv̀n vsvngrì dvpvt dèni dèyà høqshaq èzíì we dv́ng dvtú mòngkà kèní shvdǿm we íe. We chutchv́ng tvrà Gvray mòngkà nø nøngmaqò dùngnøt mvcø̀n svng rvtø̀ vrv̀m tuq ra we ínìgø we mòngkà svng vtoshì we bashà vsvngrì vdùng vshv́r we gø gvzà vl we dv́ng shvdǿm we íe. Mòngkà taq yv́ng lúnshì we vmyø̀ kà shvbung døni ang mòngkà lùng nø nøngmaq bashà vsvngrì mvdv̀m vtoshàì we tvrà màbúngvm we svng dvshvt nø shvdǿm bǿà we íe. Nøngmaq kaq svng Gvrayí èzíì we èshøt jejú nø cíngshá nøt nvng rvwvl nøt svng rvtø̀ vrv̀m èzíì we í nø nøngmaq tiq gǿ vrv̀mò shvla we nvng màshvla we dùngnøt mvcø̀n rì shvngbe svng angí yv́ng lún shá lún nò we dvng shvdǿm we íe. Gvray angò mòngkà vdùng køt zø̀nshàì nø cipshì we nøt mvcø̀n rì taqkèní vto lúnì we kvt shànshér pvlacè Gvrayò shóngnøt dvbùnøt mòngzø̀ng lúng døngman we nøttǿng nøtyv̀ng we nvng vdèò lvpat tvrà svng vdè roqgal shì lún we zìnøt rì shvzøng lúnlv́m í we dvng shvdǿm we íe. Yadvng shvngbe nø dèniò mònggv̀n dvjà taq dvshit dvshàlv́m laqni vchvk bǿì we í rvt rvcv́ng cèrì shvngbe Gvray yv́ng svng vlǿmshàì nø vjú røt dvzaqshàì wa nø dvtú mòngkà taqkèní shvdǿm bǿà we íe. Shvngbe svng oqà. Kvt lv̀ngdø̀m rvtø̀ taq nø mvkún zaywari taqkèní nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Zan edang sat kai sun lugam. Noq nà pø̄, svring nà pø̄. Ìnggø̀n mø pàe, nà zvng kvpshìnge. Mònggàng yamai kay, ngà plónshì lv́ng, kàngkv́m mø. Màì mvn vn yv̀ng tì nø, pà plónshì màì nø, shìnge. Ètì shø̀ kàngkv́m mø, nà zvng nà lún bø̀ng nvm wáì. Kàngkv́m mø nà zvng kvp, shø̀n lún gø mø dè jù zvng. O Avàng nø, sønø gvbùnge. Plónshì ang zvn, èdvng zvt kàí sønø gv̀m tàí, gv̀m mø dòng kàí. Plónshì lvlún, kàngkv́m mø è, nøt zvn ngà zvng, nà nøt zvng. Ètì shø̀ kàngkv́m mø, nà zvng nà lún bø̀ng nvm wáì. Kàngkv́m mø nà zvng kvp, shø̀n lún gø mø dè jù zvng. O Avàng nø, sønø gvbùnge. Plónshì ang zvn, èdvng zvt kàí sønø gv̀m tàí, gø mø dòng kàí. Plónshì lvlún, kàngkv́m mø è, nøt zvn nà zvng, nà nøt zvng, nøt zvn nà zvng, nà nøt zvng. Shìbv̀n zí vkòng taq ngà leshì vdòng nøng gø dvshà mvhøt angni rì ngà vzv̀ng kadv́ngte vl gø ngà rvmnvng Yesu nø ngà shø̀n vngø taq v̄le. Ngà nø pà svrelv́m v̄le ma. Vkòng tvrà vrv̀m taq ang wurì èshøl nø bvhøng nø dø we angni rì taq ang gà lòngì nà wà nà ngè. Lv̀mboqjø̀ng Yesu, lv̀mboqjø̀ng Yesu, ngà dvpvtshì kv̀mshì høshà shv̀ngshì we Yesu, ngà shìlv́m tvle ang gønshà zíshì we Yesu, lv̀mboqjø̀ng Yesu, lv̀mboqjø̀ng Yesu, rvmnvng rìí ègwvrang nø cà nø dvløt gvzv̀m we, ang bv̀nzí kadv́ngte te nø zaq nìgø, rvmnvng Yesu rvt nø pà svrelv́m ma. Nøt vyvp shø̀ng nø tvrà vmv̀nlv́m dvshø̀ng ke, shø̀ng nø ni tvrà dètòng nø nø̀mvt cø̀mlv́ng gà ngv̀má. Ngà rvmnvng Yesu nø ngà shø̀n vngø taq v̄le. Ngà nø pà svrelv́m v̄le ma. Ngà nø dòng dvbù dèzv́r we ang shòng Rvmnvng Yesu.